Doğa aşığıysanız peygamber devesiyle tanışmalısınız. Bu böcekler sürprizlerle dolu. Peygamber devesi adını ön bacaklarını dua eder gibi tutmasından alıyor. Ama dindar pozlarına aldanmayın. Bu böcekler avlarına pusu kurmak için çevrelerine uyum sağlayan sinsi avcılardır. Şimşek hızındaki refleksleriyle böcekleri, örümcekleri ve hatta küçük kuşları yakalarlar. Üçgen kafaları 180 derece dönebilir, bu da onlara geniş bir görüş alanı sağlar. Bir dahaki sefere bahçedeyken bu büyüleyici böceğe dikkat edin. Peygamber devesi, kamuflaj ustası ve gerçek bir doğa harikasıdır.